no vähe sellest, siia juurde lisad üks Soome selline munk oli, Mikael oli siis, kes osaga võttis sõna ja ütles, et tõelisele budistile ei sobi ikkagi praktiliselt noh, poliitikaga tegeleda, et kuna see on sansaariline nähtus ja tõeline budist või mõnes poliitikas teemale. No minul oli nii seisukohust. Lisaks näiteks, noh, mis mind selle pärnast raamatu puhul tähendab, siis nagu häiris oli see, et seal on näiteks sellised mõtted on sees, näiteks, et kui seda ERSP tehti ja kõik seda hiljem, siis on nii, et ka kristlik partei ja kristlik eetika ja kristlik ideoloogia ja kunagi ei ole mainitud seda, et tegelikult asis ei alguse budistidest, sest ma olen ju budist. Ja miks ei ole korda kirjutatud, et budistid oli niivõrd tähendab sellised novaatorlikud, niivõrd tähendab, noh, eesõnlikud oma mõtlemises ja tulid välja seda mõtlemises, see vana kristus, mis on siin juba pesitsenud niivõrd väga pikka aja, see on enda aja ära elav. Mille pärast, sest tegu on monoteismiga. Ühe jumal usk, monoteism, seda on õhuselt vähe. Mulle meeldib, kui on palju jumalaid, polüteism. Kutsete neist, kui see kordus näed üks värv kõiges, see on kurb. Näiteks Kristus räägib palumisest, see nagu muidugi kõlab nagu budistlik reklaam, mis tuleb. Aga Kristus räägib näiteks jumala poole pöördumist, jumala palumisest, tähendab jumala palumisest. Uri palub peremehe käest midagi. Budismis räägitakse teadmist, mitte valumisest. Minu mõelest isegi kaasaajaline teadus ja mitte ainult kaasaajaline, kogu akadeemiline teadus teab seda, mis tähendab teadmine kui selline. Minu mõelest budism on niivõrd ühesõnaga võimas süsteem, et genereerima teha niivõrd võimsed ideid. Minu mõelest seda on ajalais juba näiteks tõestanud ära selline mõiste ja nähtus nagu ERSP, Eesti rahvuseks sõltumatuse partei. Lisaks näiteks budism on, noh, ma arvan, oma psühholoogias niivõrd eesrindlik ja niivõrd kaugel ulatuv, nad praktiliselt näene kultuuri ja seda siima ei veel mõistnudki. Ja tänu sellele, et näiteks budismi pinnases võrsus selline kodanik nagu mina, saigi teoks ERSP arvan. Ja näiteks tolla, siis kui mind välja saadeti, siis oli niiviisi, no, et kui ma saabusin tähendab Ruutsi, siis Ruutsis öeldi, no kui ükskord Eesti saab vabaks, siis ta nagu oli kindlasti mingisugus jüpi maad ja väikse talukes ja nii edasi. Ja siis ma nagu selle peale mõelnud, aga vahel tekis mõte, et täitsa vahva oleks tegelikult. Ja nii oli, kui ma tulin siia tagasi, tähendab Eestimaale, siis esiteks on nii, et siia tormas tähendab koogomando sisse, eks on. Teisest nii, kui ma läksin maad saama, siis mulle öeldi, et sa maad juurde ei saa, ma tahan siis ehitada nõkkest Tiibetit siia. Nõkkest, kusjuures, noh, ma teen seda kõigi jaoks, eks on. Ja siis on nii, et ma valitsus leidis, et noh, et sellele poisele ei ole üldse midagi vaja. Ja Eesti riiki ei ainult absoluutselt mitte grammi võrra tähendab need samused edukaid budiste selles osas, sest nad on osutanud Eesti ajaloolise kohutava teene, sest nõukogude ajal näiteks on olemast personaalpensionärid, kes said ilma järjekorda sisse ka ütleks vanglasse, puhvetisse, rongi peale, kui oli vaja võeti lennuk laevast maha ja personaalpensionär vastus lennuke sisse lendast. Siia maani Eesti rahvas ei ole, ja mitte Eesti rahvas, aga ütleme Eesti üldsus, valitsus, ei ole kordagi maininud edasi, et ma olin tegelikult üle vahva isand, et ma tegin selline lisa nagu ERSP, sest tänu sellel said ju kõik vanad kommunistid rühita teised hakata varastama. Laas varastama Eestimaad paljakestega. Minu mõelest on juhuselt vahva asja. Peaks ikka meeles pidama. Minu mõelest võiks see budist ära märkida. Vähe sellest, näiteks ma olen teinud, noh, siin on olnud selline nagu budistme põhjala konverents, rahvusvahel konverents. Ma olen nujanud raha siit, olge head, andke tõlgete jaoks sealt ja puha. Keegi tee välja teha. Ma olen mõelnud, et andke siis õppud lõpuks vanale pensionelile, ajad Eesti asja ja kultuuri edaseks. Ei. Siis tekib mõte, et kui paneks uues selle masina käima? Sellepärast, et kogu see jõuk, kes seal ülevas valitsus on, Toompeal on, nad ei mõtle rahva peal, nad mõtlenud ise enda peale. Ja see selline nähtus, nagu ütleme, külapoliitikud mängivad suurt poliitikat, see teeb kurvaks sellepärast, et noh, selle läbi Eesti riik ei võida mitte midagi Eesti rahvas. Ja näiteks ütleme, siin selline ametlik arvamus lehtis, nagu ta väljendub, eks on, kas või see sama härra Luige näol, eks on, kes edestavad siis seda samust seisukohta. Noh, see on osa kurv. Näiteks väga lihtne asi Eesti poliitikas. Hiljuti oli siin selline nähtus, et Pihl ütles, et temal on info olemas. Ta teab, et Ansip käis tolle isandi juures juttu ajamast. Siseminister. No, mulle tundub näiteks, et Pihl võiks olla uuselt kaval ja alatud. Selles mõttes, et ära räägi kunagi, kui on Trumpe käest ära. Sellepärast, et
tema kui siseminister, ta ei tohi ise, kui ta haldab ja valdab sellist informatsiooni, ta ei tohi sellest rääkida. Ja sellest saab arvastada hoopis teistmoodi. Tuleb välja, et Eestis on uudselt lühikesed mõtlemisread loogiliselt. Ja. Nad ei ole võimelised tegema poliitikat selles mõttes, et tõesti panema asja paika ajama oma ridaks. Ja. Vähe sellest, no siseminister pürgib näiteks, nagu siin juttu oli, lehtides oli, et rahandusministriks, no minu mõttes kummi nuiaga ole võimalik kunagi raha teenida. Ma tean, mõnasti tähendab raamatupidajat, sest rahandusministri on raamatupidaja, omasid kõik arve lauda, aga mitte kummi nuiaks. Ja minu mõttes on, kõik on valmis tegema poliitikat, keegi ei taha teha majandust, keegi ei taha ehitada majandust, kellegi ei ole ideid, eks, kuidas, mis majandusega teha. Ja peale selle on see, et Eesti on minu mõttes täiesti valesti orienteeritud poliitikas USA-le. Sest Ameerika on uuselt kaugul, siin iga kui raha pakkujub siia Eestima näiteks laevaga, selle aja jooksul võivad ära võtta meid Hiina, Venemaa, India ja kõik teised riigid. Hulga lihtsalt oleks neist lahendada India käest. See on muidugi huumor ja nali. Eks? Aga ma leian seda, et Eesti panused tõhasega poliitikasse on valed. Ja vähe sellest näiteks Venemaa on kõrval. Ma saan aru, et see kõlab umbes nii, et see on rahvuslik jutt, vastupidi on rahvuslik jutt. Venemaa on rikas. Tavaliselt on vanasteli taludes on niiviisi, et kui kõrval elas rikas peremist, rikkale peremine hommikul kummardati õuesti. Kutsuti näiteks juttu ajama, teed jooma, sööma, mille pärast sest rikka käest see eka midagi. Aga praegu käib see näide, et Eestimaa sõimab oma rikast naabrit. No, mis te arvate, kas see rikas kunagi aitab Eestit, kui tähtsalt satub rahaliselt? Mitte kunagi. Ta vastupidi lööb malakaga näkku, ongi valmis. Minu mõelest on ikka nii, kui sa tahad midagi saada, siis sa pead olema seda enam, et Venäjas on näiteks Aasia ja Euroopa vahel on. Nad on üksed vahepealsed. Nad ei ole asiaadid, nad ei ole ka lääne inimesed, eurooplased. Siis on nii, et nendega peab just väga viisakalt ja osavalt asja ajada. Selle jaoks, et omal ajal Eestil oli võimalus, tähendab, hakata praktiliselt vahendama Venemaa näiteks Euroopale, Eestimaa oleks teinud miljardid dollarit. Aga ei, siis on nii, et hakati tähendab vastupidi rääkima rahvuslikusest. Kus kolla on meie rahvuslikus? Ja siis nii palju, kui ma olen Eestimaal käinud, keegi ei huvita muusest rahvuslikust liikumist, keegi ei huvita patriotismist, keegi ei tea, mis on patriotism. Ainuke asi, mida sa lehtidest loed, on mingi tissi liili ja mingisugune tead, ma ei tea, mis. No. Seal on poliitikud, et seda teist ja kolmada. Keegi ei räägi neist, et isegi praeguse hetkel näiteks rikaste puhul oleks nii, et keegi rikas andis näiteks ütleme, Eesti rahvuse toetusfondi näiteks ütleme 30 miljonit. Ja. Oleks selline mees, kes teeb see Eesti, eks ole. Keegi ei tee. Miks? Sest see ugri kahnus on teal. Kõigil on selline arusaam, no, et Eesti riik võib hävineda ja peasid minu raha võtja valesta. Minu mõttes on kohutav. Teeme eks vahele.